Tere tulemast meie saatesse. Tere tulemast vaatama saadet. No see on saade, kus saab nalja naerda, kuid mõne inimese võib ka nutma ajada. Nii et tere tulemast saatesse. Näete parimaid nalju! Ja sketse! Või mis see oli? Komöödiasari? No nii! Vot! Nii! Ja nii on! Saatest tuleb ka mõningaid nalju, mida meil praegu hetkel kavas on. Aga mõningaid nalju, mis on juba ennem olnud ja mõningaid, mis alles tuleb meie uue etendusega. Nii et, lõgusad vaatamist teile! Olgu rahvas, homme hommikul kell 5 siis lähme jahile. Kaasa võtame siis relvad, koerad ja iga üks pudel viinaga, jah? On küsimusi? Aga kas kaks pudelit võib võtta? Kuule, eelmine kord võtsime kaks pudelit viina ja üks koer sai haavata, nii et. Ärme koeri võtta. No selge otsustatud. Homme hommikul kell 5, lähme jahile, kaasa võtame relvad, koerad jätame maha, iga üks kaks pudelit viina. On küsimusi? Kas kolm pudelit võib kaasa võtta? Kuule, ükskord võtsime kolm pudelit kaasa ja meie jahi seltsi liige sai haavata. Ärme neid liige võta siis kaasa. No, selge otsustatud, noh. Selge on hommikul kell 5, lähme jahile. Relvad jätame kodu, koerad jätame kodu ja iga üks võtab kolm pudelit viina. No on veel küsimusi? No aga äkki teeme siis juba neli pudelit. No kuule, ükskord tegime neli pudelit. Noh, ja mis sest välja tuli? Jahi seksioon esimes. Pussist väljudes murdis oma jala luuna. No siis seekord me ei välju sellest pussist. Asi otsustanud. Oma hommiku kell 5. Lähme jahile. Relvad jätame maha. Koerad jätame maha. Iga üks võtab neli pudelit viina ja pussist ei välju. Selge! Homme hommiku lähme. Mind armastab kaks meest, Jaan ja Jüri. Kummal veab neist rohkem? Ooda, ma vaatan. Nii, Jaanil veab rohkem, kuna Jüriga saab jäänud. Nii. Ma näen, et lähimas tulevikus ootab teid ees suur kaotus. Võibolla see on teie mees? Ma olen kaks aastat juba leskunud. Ja siis on vihmavari. Nii. Ma näen, et teie naine sureb homme ära. Jaa, seda ma tean isegi. Öelge parem mulle, kas ma pääsen sellest puhtalt. Palun alatage mulle oma käsi. Nii, ma näen, et teil on kaks last. Kuulge, te ei oska üldse ennustada. Mul on tegelikult kolm last. Seda arvad sina. Ma näen maetu taaret. No, tean. Mu naine räägib sellest kogu aeg. See on tal esimene abikaas. Kuulge, öelge mulle, mis siis juhtub, kui parema käe peopesa sügeleb? No, kui parem peopesa sügeleb, siis te annate raha. No, aga kui vasak sügeleb? No, siis te võtate selle kõik raha endale. No, aga kui mu kõrm sügeleb? No, siis te saate peksa. Aga mis siis saab, kui selg sügeleb? Siis on vaja pessu minna kulla härra. Koolis on vahva. Õpilane Ester. Kus asub Euroopa? Ma ei tea, mina ei ole seda ära varastanud. Näete, proua direktor, kui rumalad on meie õpilased, selle peale peaks kohe vanemad kooli kutsuma.
õpetaja Kätlin, võib-olla see asi ei olegi nii hull. Ei maksa sellise tühise asja pärast küll nüüd vanemaid kooli kutsuda. Me kanname selle Euroopa lihtsalt maha. Koolis on vahva. Mark, miks siin teile koolis ei olnud? Vana isa võtsime. Ära valeta! Ma nägin eile su vana isa akna peal. Isa pani ta sinna istuma, sest postil on pidi pensioni rahad ära tooma. Koolis on vahva. Kas keegi oskab mulle nimetada Eesti naissoost heliloojat? Mina oskan. Uno naisso. Koolis on vahva. Selle eest küsitaks nüüd raha. Krahvi teatri reklaamfilm. Koolis on vahva. Koolis on vahva. Selle eest küsitaks nüüd raha. Annes täis roti püüda ja pani mõrki. Mark, miks siin teile koolis ei olnud? Vana isa võtsime. Ära valeta! Ma nägin eile su vana isa akna peal. Isa pani ta sinna istuma, sest postil on pidi pensioni rahad ära tooma. Koolis on vahva. Selle eest küsitaks nüüd raha. Oi, tšau! Tšau, Liisu! Pole nii ammu näinud. Tšau, jah, pole tõesti. Kuidas läheb? No mulle läheb hästi. Kuidas sul endal? Mulle läheb ka hästi. Aga kuhu sa lähed praegu? Ma lähen sinna Pärnu poolena. Pärnu kanti, mis sinna? Sa graafi teater etendab etendust. No lollim kui kuue saa. Aga millal see on siis? 29 aprill, no. 29 aprill. Siin on ju kuu aega aega. Miks sa praegu lähed? No ma praegu jala lähen, siis ma jõuan õige saaks kohale. Mul autot ju ei ole. Jaa, Pärnu kanti. Aga Pärnu on ju hoopis teisel pool. Sa oled vales suunas. Teises suunas? Jaa. Sinna pole, jah? Jaa. Aga ma siis lähen. Ma tulen ka, lähme koos. Lähme koos, jah. Lähme. Koolis on vahva. Mul ei ole midagi selga pannud.
See oli esimene asi, kui ma sinna sisse tulin, küsisin sul, kas on või, kas on ühe midagi selga panna, sa vastasid ei. Vastasingi ei, tähendabki, et pole midagi selga panna. No kuidas teil see peakene kõik võtab, no mina aru saa, mis mõttes sul ole midagi selga panna, sul on terve kaksi viidet täis, no vaatame koos, vaatame. Vaatame. No vaatame, jah. Vaatame, vaatame. No nii, aga vaatame, mis on siis aru, mis on see riba riid. No, mis see? Hius! See teeb mind on iga täiglaseks. No me. Või polnud. Siis on siin veel. Kuu, sa vaata meil, see ei üldse ette. No see ei ole kõrgaks veel. Kuu veel mind. See teeb mind iga peenikeseks. Mis naine? Teil on nüüd tiim. Ma ei saa aru. Mis on siin veel? Mis sa siin liiga riidud, et siit ei ole midagi üle? Nii. Kuu. See on nii ilu. Sa vaatad, no? See teeb mind ju liiga läbipaistvaks. Jah, nii. Kule, ütle mulle, kallis naised, et miks teil naistel ei võiks ribadada nagu meistel? Sünnis surmane, üks ülikord, me ei mingi probleem. No mis see? Sa puhatud mind. See on ju liiga tavaline. Kuidas teile nüüd hakkama saab? Mis ma siin veel mõtlen? Nii, no selles on ole minna. Kallis, see on liiga sporti. Sporti, ega või maratonile ei lähe. Kuule, tead, sinu ema ei huubel, see ongi üks paras maraton. Nii, kuule, minu elu, oh, no mis see? No selles ma saan ise ka aru, et see ei kõlma nagu, et sa keisid sellega. No Nõmmega ei nagu fänn-klubi kokku tuleks, jah? No näe, sa hakkad juba piita, no! Selles ma saan aru jäätsin, et te kõrgul tulema suugele minu. Kuule ka! Ole, kallis! Oot sellega kõrgul! Vaata, selle me õstsime ei! Onja! Sinuga koos! Firma poleks! Firma juhataja kinnitas isiklikult, et seda on ainulaade toodel. Seda pole mitte keegi kunagi kandud, seda mitte kellegi pole kunagi olnud. Ja sina pole seda ka ometi kandud. Ja maksis teile varjad. No selle ka enda. Kallis, ma ostsin selle ju ostmise pärast. Mitte selleks, et kanduda. Põsa, mulle aitab. Tule või! Sa näed seal lihtsalt nii kena välja. Ma teen seda lihtsalt häbi. No sa ei tee pole. Tee, ma ju tean ennast. No mina tean ka siin. Tule siis või! Mina üksinda, ma ei solgu. Suuda, oled kindel, et ei solgu? Kindel, et ei solgu. Kuule, nii ei saa. Kas oled kindel või päris kindel, et sa ei solgu? Olen päris kindel, et ma ei solgu. Ja elu lõpuni hakka mulle seda nina alla hõõrum, et ma oleksin su eba juhul üksinda. Ei hakka. Kindel? Kindel. Olgu, ma lähen, tšau, kokka. Aga musi. Nüüd tõuma ka. Kule, ma kaua ei ole. Ja ongi kõik. Ma olen kuul. Nüüd tõuma ka, no tõesti, ma kaua ei ole. Kas sa armastad mind? Muidugi. Mis muidugi? Muidugi ma armastan sinna. Tead, ma ei saa ühes pääsest aru. No. Miks ma pean sinne sõlt iga kord välja pessima? No mis selle? Selle, et sa mida armastad? Missas? No ma armastan siin! No saad sa üle! No tõuma ka, no ma lähen tõesti, no! Mine, mine! Kuule, kallis, ma lubasin su emale. Mulle oled sa ka nii mõndagi lubanud. Rokko, palun tüli üles teerama! No ma lähen siis! No tõuma! Mine, mine! Absoluutselt ei meeldi sinu hääletoon. Mine, mine! Muidugi, täna ei meeldi sulle minu hääletoon, kumme meeldi ma sulle ise. Äkki ma pääsin üldse ära minema. No mida sa väänad minu sõnu, kuidas üleüldse ole mina see, kes siin läheb juba pool tundi ja mindud ei saa. Aha, nüüd on see, et mina lähen, mitte enam meie. No ma ei hakka minema, astu! Ja tea meile pääs tullumas, mida? Ta võin, no tšauka ka, no! Kas ma tõesti olen sellise suhtumise ära teinud? Hallo! Hallo!
päevast! Algamas on Graafiteatri uudised. Eesti Teaduste Akadeemia tegi 50 aastat uurimistööd ja jõudis järeldusele, mis on õnn. Ja nüüd loeme teile selle ette. 2-aastase jaoks on õnn mitte püksi lasta. 12-aastase jaoks on õnn omada palju sõpru. 18-aastase jaoks on õnn omada juhiluba. 20-aastase jaoks on õnn seks. 35-aastase jaoks on õnn omada palju raha. 50-aastase jaoks on õnn omada ikka palju raha. 60-aastase jaoks on suur õnn seks. 70-aastase jaoks on suur õnn veel omada juhiluba. 75-aastase jaoks on suur õnn veel omada sõpru. 85-aastase jaoks on suur õnn mitte püksi lasta. Vaat selline tulemus andis uuring. Õnneliku lõppu! Eesti Keele Instituut otsustas lisada eesti keelde uued käänded. Teadaolevalt eesti keeles on 14 käänet, mida me kõik juba teame. Nüüd lisas Eesti Keele Instituut juurde 20 käänet. Ja mida nüüd teile kallis vaataja ette loema? Esimene kääne, värskelt ütlev kääne ehk innovaatiline. Järgmiseks, teisiti ütlev kääne ehk alternatiiv. Kolmas kääne, mitte midagi ütlev kääne ehk nihitiiv. Neljandaks on siis alalhoidev kääne ehk konservatiiv. Viiendaks, alalhoidlik kääne ehk preservatiiv. Kuuendaks on siis ühtiv kääne ehk kompulatiiv. Seitsmes, ilustav kääne ehk dekoratiiv. Kaheksandaks on siis olesklev kääne ehk vegetatiiv. Üheksandaks, mõtisklev kääne ehk meditatiiv. Kümnendaks on ässitav kääne ehk provokatiiv. Üheteistkümnes, tegutsev kääne ehk operatiiv. Kaheteistkümnendaks, paljastav kääne ehk demonstratiiv. Kolmeteistkümnes, lõhkuv kääne ehk destruktiiv. Neljateistkümnendaks on siis tõkestav kääne ehk preventiiv. Viieteistkümnendaks, ülesehitav kääne ehk konstruktiiv. Kuueteistkümnes, tõhustav kääne ehk efektiiv. Seitsmeteistkümnendaks, sahkerdav kääne ehk spekulatiiv. Kaheksateistkümnes, lollitav kääne ehk narratiiv. Üheksateistkümnes, äraostetav kääne ehk korruptiiv. Viimane ehk siis 20. on usaldav kääne ehk naiiv ja head õppimist teile. Ja nüüd lühiuudised. Purjus olles tuleb otsuste tegemisega väga ettevaatlik olla, sest need on nii geniaalsed, et kaine peaga ei pruugi nendest aru saada. Riigikogu võttis vastu uue abielu käsitluse. Vaba abielu kestab senikaua, kuni mõlemad osapooled on abielus vabatahtlikud. Kui üks pool suhtest ära tüdineb, algab abielu. Statistika järgi habemega mehed petavad kordades rohkem kui habemega naised. Traktorist Onuslava proovis natuke aega mitte juua. Kuuendal kaineka päeval hakkas talle meenuma, et 12 aastat tagasi tuli ta pealinnast, kus oli olnud andekas kirurg siia külla lihtsalt kalale. Puhas südametunnistus on märk halvast mälust. Ära võta elu liiga tõsiselt, sa ei tule sellest eluga välja. Ära venita kummi, osta suurem kondoom. Günekoloog on inimene, kes otsib probleeme sealt, kus teised õnne otsivad. Ja sellega sai meie uudiste saade läbi. Hallo liebe Estländer, mein Name ist Arne, ich lebe in Hamburg, das ist eine Stadt in Deutschland und wie ich Estnisch gelernt habe, sehen Sie gleich in der Sendung. Suna Ligula Puterwald. August. August hypas kaugust teine. August vatas august, kuidas august hypas kaugast. Kirju
Guck, Giris, Guse, Görwal, Guri, Katusel. Gui, Tet, Tet, Te, Mulle, Ga. Gala, Gala, Kalja. Isimehe, Isimine, Isinemine. Sadab, Pada, Pudi, Kedab. Seda, Pudi, Teddy, Kidab. Pagana, Vana, Vana, Pagana, Tagavara, Ratas. Se, Sö, Se, Soe, Sea, Saba. Sin, Samas, Sele, Soja, Saustiger. Pole, Uluni, mit Mülli, Linie, Lila, Lille, Line, Lohe. Tichti, Techti, Taevas, Nechti, Tichti, Nechti, Taevet, Techti. Lodi, Podi, Todi, Nodi, Modi, Vodi. Seit Cesara, seit Secument, Sinist, Sib, Sikut, Sibasit, Sirksklasse, Soja, Saja, Söma. Imeliselt, Imeline, Imelikult, Inimilik, Inimine. Nari, Vodi, Modi, Vodi, Vidi, Vodi, Podi. Gunst, Aiole, Gunsti, Teha. Gunst und Gunstis, Gunsti, Neha. Kuriat, Töel, Jereal. Kasse, Ai, Wo, Kasse, Ai, Wue, Margarin, Ola. Vahete, Vahel. Onka, Vahela, Vahelistel, Vahedel, Vahet, Vahel. Kuule, mu vibraator petab mind. Miks sa seda arvad? Patareid saad viimasel ajal mul tihti tühjaks. Isa, vaata politsei! Pea kinni, pea kinni! Räämäkki siin. Palun esitage oma juhtimist tõendavad dokument. Tere, tere, Johannes Kardike siin poolt. Omates jäs jukku ikka. Luge, pildi peal ei ole habet. Kulge, kas te käemärkidest olete midagi kuulnud? Teate, mida need tähendavad, kui liikluspolitsei näitab niimoodi või? Niimoodi või? Käemärke ma ikka tean, te ju pidevalt hääletate siin tee peal ja ma võtaks teid teinekord peale ka, aga te ei ole kunagi minu autot hääletanud. Aga kuhu te siis täna sõita tahate ka? Ei, mina ei taha kuhugi sõita. Kõige, herra, millal teid viimati kinni peeti, jah? Oh, kes seda nüüd enam nii täpselt mäletab, aga ma arvan, see oli arvatavasti möödunud sajandil. Ah jaa. Ma olin just load saanud äsja ja sõitsin täiesti üksinda tee peale linna poole ja äkki astus üks miilits tee peale ette, ootamatult. Jumala õnne, et ma üldse pidama sain ja tale otsa ei sõitnud. Mul kohe vererõhk tõusis ja ma oleksin peaaegu minestanud, et ei tasu inimesi niimoodi ehmatada. Aga tegelikult oli päris mõistlik mees, käskis ainult neid tulesid näidata ja pärast soovis veel head teed ka ja ütles, et teinekord pangene see süüde ka sisse, kui tulesid näitate. Kuhu te üldse sõitadasite? Kas otse või paremale? Miks see teid nii väga huvitab, kuhu mina sõita tahan? Maksima juurde tahtsin. Apteeki, noh, mul on neid maske vaja ühekordseid. Eelmine lagunes mul pesumasinas ära. Teate, need on nii viletsad. Kuu aega ainult sain kasutada. Teate, teil ka ei ole maski, ma näen. Ma soovitan, tulge minuga koos Maksima apteeki, mul on seal tuttav apteek, vana pinginaaber, kes... Kulge, ma tahtsin öelda... Jaa, pean enne tütre ja tütre ka viima jaama rongi peale.
Nad lähevad Tartusse, kas teate. Rongiga on väga mugav sõita, suured vagunid ja puha ja... Aga bussis on väga kitsas ja kõik trügivad ja tatistavad ja köhivad. Võib selle hullu korona ka veel külge saada. Tütreke töötab mul Peetri juures. Näe, tütreke, kätlin mul siin ja tütreke taga, Laura. Palun saage tuttavaks nendega. Kuulge, mind ei huvita teie tütarega, tütretütarega, teie suguvõsa siin kõik. Ma tahtsin teada, kas te tahtsite sõita otse või paremale, noh. Vastake mulle. No mis asja te uurite kogu aeg otse või paremale? Ma tahtsin äkki vasakule sõita. Kuulge sinna vasakule poole, seal pole teed ju. Aga seal ei ole teed või. Aga te olete ise liikluspolitseinik, kas te ei tea siis, et Maximasse saab ikka otse? Või äkki olete kuskilt teisest linnast, ei tunne neid täna vaid? Aga miks te siis ikka siia paremale pöörasid, jah? Ikka üks ja sama jutt. No kuulge, ma vaatasin, et te tee peal hääletate. Tahate sõita kuskil äkki või tahate nii sama juttu puhuda ja mida siingi kinni keerasin veidike siia kõrvale paremale? Hakkame siis vaikselt puhuma. Appikene, kus teil valutab? Kas lõite pea ära või põlve või kuhu peale ma pean puhuma? Mitte midagi mul ei valuta. Kulla härra, kas ta saate aru, meil on siin puhumiskontroll? Ah jaa, õigus, ma lugesin uudistest, et kaitseväelt võeti orkester ära. Kas teid vahest politseinik on pandud nüüd tee peale uusi orkestri liikmeid värbava? Ei, mina küll ei oska puuda, minust ei saa pasuna puuja. Aga teate, ma võin trummi taguda. Ma olin ei, omal ajal pioneerinakist trumma ei, isegi. No ei hakka me kedagi kurat siin värbama, kas te saate aru? Me ei värba siin mingisugustele orkestritele, mitte midagi. Meil on siin lihtsalt puhumiskontroll, me kontrollime, kas te olete joonud alkoholi või ole issas, jumal tule appi, no. Kuulge, miks te nii närviline olete? Kohe hakkan puhuma. Mis? Aga äkki te võiksite ette näidata, kuidas ja kui kaugelt, kas ikka 2 meetri kauguselt, nagu nõue on korona aeg ikkagi. Issas, jumal teiega võib hulluks minna. Eile te oleks küll hulluks läinud. Teate, kus ma käisin eile? Ma käisin eile oma eksnaise juubelin. Juubel on ju see, kus on väga palju lilli, aga ise oled veel elus. No see võttis mind ikka väga närviliseks ja ma jõin eile eksnaise mehega ära tervelt 2 pudelit rummi. Seda tumedat negrot teate küll kõige parem rumm. Aga noh, ega tänapäeval ei tohi öelda, et negro või neeger või tuleb öelda tumedanahaline rumm. Ja koju olin ma ikka õhtul jõudnud, kuidagi ise ei mäleta küll kuidas. Nii et ja täna ma ei ole küll mitte midagi võtnud, kohe ausalt. Nii et tasu seda toru minu peale raisata. Meil on neid torusi mitu. Teil on koguni mitu toru, no siis on ise asja. No hakkame juba puhumaks, te ei näe siis, et autod juba ootavad järgi. Viidate mul siin ainult aega, no näete jah. Kuulge, mina küll süüdi ei ole, teie siin lobisete nii palju ja liiklust kinni hoiate. Tütretene, mis me nüüd teeme? Meil on vist rong ka läinud nüüd. No nii, hakkame puhuma nüüd siis. Oota veel, no. Oota 10 sekundit, rahu, 10 sekundit, oota. Ma ütlen sulle, kui puhud. Oota veel, vara, kannata. No nii. Nüüd hakkame puhuma siia ruttu. Kuulge, mis te olete mingi sünnitusmajas? Puhuge korralikult. Kuulge, kas te käite tihti sünnitusmajas? Aitab kell, aitab. Mis tulemus on? Kas kõik on ikka normis? Kuulge, kõik on normis. Võite minema minna. Sõike ära. Kohe. Kuulge, mulle tundub, et te saite natuke pahaseks, nagu minul oli küll meeldiv teiega tuttavaks saada. Mis te ütlesite oma nime olevat? Issand jumal, missugune nimi. No teie vanemad vist olid ikka väga usklikud, kui tule sellise nime panid. Aga noh, igal juhul ära, issand jumal, oli tore tutvuda. Ma lähen nüüd koju pärast ja panen teid Facebookis sõbraks. Hakake nüüd liikuma. Kohe, aga äkki on teil TikTok ka või Instagram. Ma panen teid kohe igale poole sõbraks. Sõitma ei hakka, siis ma panen teid raude vinde vangi. Kõike head ja kohtumiseni. Ei, ma teiega ma ei taha elu sest kohtuda. Ma ei pea mitte kunagi teda kinni. Sõike minema, kõik. Oli see alles politseinik, kuhu ja õnne, et ta ei märganud, et ühtegi tuld ei ole. Ja kummid ka sellised lõtsad ja... Aga küll me tarvitse välja jõuda. Kõige naiske, see on tõesti kuum. Liis või võtta meiega täna osale? Ei võtta ta, teda me teda enam ei näe. Mis juhtes? Ta on laulatus.
Mis te laulad? Päriselt ka! Päriselt, päriselt! Kellega ta seal laulata minus? Tädi Hellega! Tuhu, Liisu, mis sa siin teed? Sul pidi laulatus ju olema! Oh, mis laulatus? Ma põgenesin ära sealt! Sina, päriselt või? Jah! Ei olegi laulatust? Ei ole! Jätsid altar ette maha või? Kõik jätsid maha! Kuhu üle! Kas sinu meest tuleb ka minu musilulli komme kalale? Jaa, ta oli täitsa eleril. Ta käis jahinduspoes, isa käis kalanduspoes ja lõpus käis meie Maksimas ka veel. Noh, väga tore ju. Kuule, kas sinu kallis hardukene tuleb ka meie muskade komme kalale või? Ei tule ju, kuhu. Miks? Ma lubasin tal homme kodus viina juua. Tädi, ma kuulsin, et sa oled oma vana mehe juurde tagasi läinud. Kas see on tõsi või? Jah, kullake, täitsa tõsi. Hulluks oled läinud või? Päriselt? Ei, ei ole hulluks. Kas sa tõesti pole kuulnud, et kaks korda ühe ja sama reha otsa ei astuta? Kullakene, kõik on kontrollijad. Ma lihtsalt ei saanud rahuliku südamega vaadata, kuidas see jobu ilma minuta õnnelikult elab. Ma ostsin enda leile kassi. Miks? Sest mu mees kardab hiiri. Teil ei ole ju hiiri. On ju ma üleile tõin. Milleks? Sellepärast, et ma olen tahtnud endale ammu juba kassi, aga mees ei ole lubanud. Teate, naiska, ma tahaksin surra rahulikult magades, nagu mu vana naisi. Mitte hirmunult röökides, nagu tema reisija. Hea mees Kukk! Mina! Kas teate, mis on isama? Isama on sinu ema. Kas said aru, Reames Kukk? Sain! Isama on minu ema! Nee, Reames Raitsalu! Kas sina tead, mis on isama? Tean! Isama on Reames Kukke ema. Loll! Isama on ka sinu ema! Kas said aru? Sain! Ja mis sa aru said? Et ma olen Reames Kukke õde. Asjaga oli või? Asjaga oli või, kulla praua? Ma küsin, kas asjaga oli kulla praua või? Oota, pojake! Mida ma ootan? Säge, lugege! Nee, mis on siis siin on? Avaldus perepilli juhatusele. Pesasse, palun mind võtta ametise... Palun võtta mind ametisse perepilli dirigendina. Noh, kus sa ennem töötasid? Ma küsisin, kus sa varem töötasid? Ma küsisin, kus sa varem töötasid? Miks te alla ei kirjuta? Ei ole vastakas või? Sa võtke minu oma. Oi, ma tänan kulla prouakene, aga mul on endalgi kaks vastakat. Näete ja, kaks tükki. Aga miks ma ei kõlba siis dirigendiks? No issa, summa, mine või hulluks. No kes sulle ütles, et ta ei kõlba dirigendiks, ha? Ma ütlesin, kes teile ütles, et ta ei kõlba dirigendiks. Ma küsisin, kus te varem töötasite. Issas, ma küsisin, kus te varem töötasite? Mis te varjute või? Just! Ei tasu! Ma nagunii ei kuule. Ma olen kort, kui midagi selgusetuks jääb. Kirjutage polu sinna paperilehele. Issas jumal, kurt või? No kuidas moodi te kavatsete siis perepidi dirigeerida? Pui kurat, no ta on nii kurt, mis ma tõsin ikka plätsam siin. No hakkad aga veel tead kirjutama siin köödite kaupa. No midagi teha tuleb, mis kirjutada, no. Uuda, ma tule lähempale. Nii, vaja kirjutan sulle. No, näh, loe. Kirjutage suurtemate tähtedega. Mul on vilets nägemine. Mis asja? Vilets nägemine ka või? Vilets nägemine ka või? No kuidas moodi sa kavatsed neid nootisest lugeda? Ma ei saa aru, noh. Kindlasti hullumast plehku panud. Selge pilt. Mis kurad hea pärast just see meie juurde tuli? Selles ma küll aru ei saa. Miks te ei kirjuta?
Ah, peab vist kirjutama jah. Muidu tuleb veel viimaks kallale. Kannatus, proua Õunamäe puu või mis te olite. Kannatus, ma kohe kirjutan teile. Issa, see on sässuma taga platan. Ma parem tale naeratan. No nii, ma hakkan siis sulle kirjutama. No näe, lähe. Kahjuks ei saa kõva kuulmisega inimene meie ansamblit dirigeerida. Miks ei saa? Issa summa, kirjuta. Miks ei saa? Selle pärast. No. Lõe, soola nõid. Selle pärast, et kurt dirigent ei kuule, kuidas asambel mängib. Mis see nüüd? Kokke pea! Ma näen nende uute liikumisest ära ja pillide liigutamisest, kuidas nad mängivad. Tegevilt, asi on vist väga hull. Peaks vist kiirabidele kohale kutsuma, aga talle kirjutan, et... No loe nüüd, noh! Helistan meie ansambli huile ja kooskõlastan temaga. Just. Pole mõtted helistada. Mis mõtted? Kõik on juba kooskõlastatud. Vaadake, siin on Kalle resolutsioon. Mäs asja. Resolutsioon. Rõua Õunamäe puul on küll üksikuid puudusi. Kuid need tulevad tal tööks ainult kasub. Üts kahe! Jongi Kalle käsi all! No miks sa mulle seda kohe ei ütlen? No miks sa mulle kohe seda ei rääkin? Muudku patrad ja putrad siin oma mingist tühjast ja tehast, aga asjast endast ei räägi midagi. No, teini tead muusat ja dirigeeri terviseks. Pahe siia kohe oma käe alla. Issa summa, ma ütlesin, teini muusat, dirigeeri terviseks. Sa kuradi kõrvaklappidega ees. Viistas, sa oled kõrvaklapid ees ja näh, siin on su altkiri. Teie ka, näete. Ma sain kohe aru teie hulte liikumises, mis te ütlesite minu kohta. Aga ole poi, aga võita me nüüd trepist alla, ma olen veidi lombakas. Lombakas ka veel? Abielu võib küll olla laev, mis randub rahulikult, kuid minu abielu
ei ole selline, sest mina abiedusin sõjalaevama. What? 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 Tere! Oi, istusõbad! Kui pole kaua aega näinud? Mul tõesti kaua aega näinud. Kuidas sul läheb siis? Minul läheb väga hästi, kui sul endal. Mul läheb ka väga hästi, aga mis sina teed siis? Tead, mina hakkasin tegelema mööbli müümisega. Nii, ja kuidas läheb sellega? Kui väga hästi läheb, kõik on maha müünud. Ainult jama värk on see, et kodun ei ole tühi. Mis siis see täitsa kodutuks ju? Oota! Annan sulle lohutuseks ühe kolme siis. Kumitus, kumitas, kumikutega, kumutis. Taga vara rehepexumasin. Vana pagana taga vara rahapadaha. Ele vandilondi kundilundi. Usas taövas tu völtu homi ikui dülle. Anna ölü üle ülo öe öla. Malakas, jövikas, maises soise kaldal hä. Kula, kula, kula näine, kulet, kula talnut väime. Graffiteatri reklamfilm. Kuidas me oidu? Tänne ole. Kell on juba nii palju. Teate, ma olen liiaks. Kuhu sa lähed siis? Ota, ma lähen siia lendile. No, graffiteater etendab etendus Lollingu 600. Millal see on? 29. aprillil. Aha. Siin on nii palju aega ju. Aga see on ka pikk. On või? Jah, aga ma lähen siit poolt nüüd. Teeme nii. Aga sa oled vales suunas ju. Kuidas? Pärn läheb sinna poole ju. Ja eriti veel lindi, kui sa sinna lähed. Olgu, ma jooksen. Ma ruttan. Tšau, jah. Tšau. Ka. Kuidas teine vahe? No vaadake, paiki! No suudab iga meestus
Aga kaks mida palka tõsta? Aa, tähendab, et te tahate oma naist tõsta, aga te ei jaksa. No, las siis tema tõsta teid. Kulla inimene! Asi oli tõstmise. Võt vähemise. Võtake, pank! On pehme palk, aga kõva. Nad nimetavad seda palati see. No, teate, kui palk on kõva, siis nimetagu, kuidas tahavad. No! Aga kuidas nad seda nimetavad, kui palk on kõva ja palk on väike, või vabastada pehme. Või! Asi ei ole tegelikult hääldus. Aga võtake, kui käema, siis kohe muud. No, ma siis on nimetav käele seal kapil. Edas, kus on palk teile palga? Härra palk. Palk, mida palk. Te ise ka vahel. Härra palk. Kui juba asjad rabib, siis ei jääba keegi teile külma. Käärake teine teist, kuidas soovite. Hästi. Me võiksime kumbki praeguse nimega jääda. Aga tegelikult, mis saab lastest või lahutuse korral? No lahutuse korral jäävad lapsed võrdsed. Inimene ei saa mitte midagi aru. Vaadame, kui paiki lahutuse aru. Saame hunni laua, taevu ja kõige võib. Aga kui palga aru, no siis saame pavetsi, maksud, valimeid ja nagu raha üleks, siis tasub raha. Aga mina ju ei tea, milles teil suurem kuulus on. Nimes, kuule inimene palka. Kuulge, iga arukas inimene võtaks ühe palga, see kaks. Kuidas kaks? Kas te see aru ei saa? Üks on palk, teine palk. Need on kaks eri asja. No näiteks üks on inglise keeles pigekiga teine inimuna. Üks on salaaria teine, ma kesk. Kuidas te teide võtate? Issa suur. No au sõna. No mitte midagi ei saa. No mõelge natuke kahma. No vaatame väga mõtteks. Vaadake, on olemas mult ja siin on olemas mult. Saate aru. Mult, mult. Mult, mult. On vahe võtta, saate aru ei saa. Muidugi saan aru. Aa, te olete päris viljandi maad. Mis viljandi maad? Ma ei tea, mis see viljandi asub. Mis see viljandi siia kukud on? Mina olen päris Tallinnas, noh, kuidas oli sellist, noh, mõõge palun kaasa, noh, vaadake siia palun, vaadake mul otsa näe, noh, nii, mis me võtta puhkel ära, vaadake, on olemas Tall, ja siis on olemas Tall, saab aru, Tall, on vahe või ole, noh, saate aru või saa? Muidugi saan aru, Tall on see kuulus maletaja. Tule, Tall, saab. Ma ei saa aru, kuidas moodi ma saan teha sellist teha. No, kui on mõelge palun ka, vaadake, kes teha on minule, otsa enne, vaadake, kuulake. No näiteks, on olemas pall, siis on olemas pall. Saad sa aru, pall, pall. No, pall on see poola pall või see poola pall on ju, siis on olemas selline pall, kepp, ümmatud saabaga, paned kartulid peale, paned, ma ei tea, õli, paned tiigi peale, praed kõige nii, noh, paime pannud, on vahe pöörema, saad aru või saad? Kuulge, tärge, mingi sihilikus. Oletame, et meil tõepoolest pole need poola panne, aga poola kaasid viite ja mustame küllalt. Ma kaeva teie peal, ma absoluutselt taipamatu inimene. Mis see töötab veel? Agi, õde, kroosa, mis teie see, nige ka? Mina olen pannud. No, mis siis te pannud? Ma ei näe, see on mingi vahe. Ja, mis teil see? See on see liimine, noh? Liimine ja kull. See on liimine, vaimine! Sinu peal rääsid siin kaeva minna! Ah, nüüd sa meele nüüd sest kullist lahti saab. Noh, mis te minu pärast muretsete? Ma olen juba mehe. Mun elu pole nimi on Loll. Tule taeva, sappi! Kull või loll, issa! No minu nimi teie nime kõrval on lausa pilma! Teab, ma paredan minema jäs. Kule, kui see teid lohutab, siis... Ma võtan oma nimeks ütleme roikas, et kõike hea. Näge, mis? Tulge homme jälle! Kull või roik, minema hulluks! Juhtetsa kulma, juhtetsa kulma, kes vahetu palga. Juhtetsa kulma, juhtetsa kulma, juhtetsa kulma. On aletud jääk. Rubriist ei luvas kõne näljad.
Kas teil on vaeseid sugulasi? Ma kahjuks ei tea neist mitte midagi. Aga kas teil on näiteks rikkaid sugulasi? Nemad ei tea ka kahjuks mitte midagi minust. Situatsioon kaupluses. Ise nimel, kas keeks on värske? Ei ole. See keeks on vana. Roheline ja haiseb. Ta on juba 2 kuud letil vedelenud. Aga küpsised? No siis parem võtke juba keeks. Geoloogid sõidavad tundras, vastu tuleb tšuksi. Ei jumal, kus ta siin viine osta saab? Aga mis päev täna on? Esmas päev. No siis sõidke esialgu otse ja kolmapäeval pöörake paremale. Selline saigi meie saade. Peatse jälle nägemiseni.